tugiye kujya turabajye duhereye ku ruzara tugeze ku musatsi. Ndagurakuramo. Yesu we. Mana we. Imana ishimwe ko mugarutse. Mwaragiye ko twitwara wowe. Uyu nahaye telefone. Twaragiye turagenda duha n'ibisimba bigiye kudufata ku ngufu. Byadufashe no ku ngufu. Nose bimeze nk'abantu. Ibintu ndagubyumvikana. Ibisimba bifite ibintu nk'umungumu. N'amaboko n'amafite amabara. N'abantu. Bifite amabara. Bagana abantu. Mutuze. Weho na uriya. Mwese tugiye gufata ibintu byose byababayeho. Tugomba kuzagenda tukerekana amakuru yose na video. Bishireho bazanye kubitira mu nanje yangu. Tukabyerekana. Bishireho. Yangu bita. Watangiye. Vuga ibyakubayeho nawe uvuga ibyakubayeho. Mugire vuba vuba tu. Ngeze nango ngiye guhamagara cyege. Maze ngabona ibintu biri kunyukangaho maze nagwa hasi ngo ngisanga banditse ku giti. Nisanze banditse ku giti rero. Ngewe cyagiye nari ngiye kumureba. Nuko ndangije numva ibintu bimfasha binjyamisha hasi bimfata ku ngufu. Ndana ngufasha ku ngufu se? Twana kubujije arega. Bo murumva rero ibintu bigiye gukurikiraho. Nibyo kugira ngo turebe noneho amakuru noneho uko bimeze. Ubu tutangiye kubona ikintu tuzatangaza cyane. Tutangiye kubona amakuru mazima yafatika. Bishiraho bareba hano turi. Ndaho twita tubitanga kuko turi muri wavumbuzi. Ndiho tubitanga tuzabitanga twageze mu kigo. Ariko ishyamba titariteye ubwo. Mahaguruke. Ngo tugiye gukomeza urugendo. Tumaze kubona telefone. Nibwo tugiye kubona direction neza tugiye kwerekezamo. Ubu twose turahita tuhabona. Aho turukuje. Nidishira kuduhamagara iki kuduhamagara. Twakuye. Mana we. Uduhamagara tuva turi ku muhigo. Twafatishije umvana afashe umwana wari kuvuga ngo ni umunyashuri. Nanjye mbe namufasha nambaye uniform. Isigaje kumwica gusa. Neza ni muvana nini cyumuhamagariye mucumbe neza mukimenye. Yewe ngize hano dangango ni yango ni yanjye. Uko muzi abakatanya nyama. Kuzi kubasangaga mu kintu kimwe abashibita ingono. Twese turiraga hamwe. Yango ni yanze bahise bajyanye. Mana we. Ingono yacu irabuze. Mana nyagasani we. Ingono yacu ya ngono igiye. Twaza turateka muki, twaza turagi inyama dukuye he. Mana we. Twaza turotsa dufite ingono n'umurage kwacu ngabakatanyama. Umurage umukurambere yadusigiye. Navuga ati njye mugende uwo mahwa wese. Geneza ingaro muyongono. Nangwa sigifu. Ubyaro mwese mukuramo. Unukuva ngo mwigisha. Wo turahura nawe icyo turahura nacyo cyose. Nukwita tukica. Irishamba ryose tugiye kuri zero. Tugendere no bagaze nuko twataga mu ngambi yacu. Nibyo ko bimeze. Byose ishamba ryose no kugira no mu ngono zacu. Mana we. Nyuraho nange nyura. Katanya masa. Batinyuke. Inzara naranyici. Umva ngiye ntiwareba. Inzara ikunya mu bintu bari kundumagura. Ngiye maze icyo mwero najya. Mutuze turi hafi gutaha. Kabakinyi bacu batangiye kabanyeshuri bacu batangiye kuboneka turi hafi gutaha. Kamere kazagiye kuboneka. Batangiye kubona icyerekezo kizima cy'uko twataha.
Nusitike tuzataha ryari? Kandi kubabwira biri hafi vuba, biri hafi kugira dusubira tuje gutanga amakuru twabonye mwiri shyamba rya Nzibiri. Ariko sitike abanatubwiye ngo tuzagira ishyamba duturaye dutaje. None dore bunaturiye tubuze naho twara. Mutuze ejo mu gitondo turabyuka tugutaha. Ene siko ducanye tukabura n'icyo twose. Nukugira twote dushuha. Singiye ngono. Rero ngono bazani. Ugikuye se kandi noneho we. Ino hirya ngeze ahantu menya habaga n'abantu. Hoye. Ako wagira nta nubwo bakozaga. Ariko dore bagatetsemo. Ko twate. Mutuze. Mugende. Ugende mukaka. Nagira ugenda n'ibyatsi byose kubingo nibonetse. Mushiremo tujye kuko inzara imeze nabi. Ejo tugende tumeze. Mana we, none uko natwe inzara iri kanjya kumashakira ingendo. Ejo mu gitondo turabyuka turagenda. Ndikumva mu kubyumva. Nanje. Dukumva za amajwi. Cyangwa ni ingono y'abandi ngende. Ndikumva mu kubyumva. Nako turi kubyumva. Mana we. Yari mu giti. Ticamenya rino hirya. Birasi nibyo twatangiye turi kuvugana. Cyangwa ni ingono iri kuzana abazimu. Ariko muzi ikintu gihari mutuze. Mutuze ngiye babwira. Umuntu yacanye nijoro. Urumva? Umwuka mwiza guragendaga. Hamara agasigara wa mwuka mubi. None kijoro rigwiriye buri Umwuka yo kugiye rero bwa bushyuhe. Za nyamaswa na bya bizimu babirimo. None ubwo turaryama tutariye. Mukumva neza? Iyo umuntu yacanye. Mukumva? Aribyo natangiye ndi kubabwira. Umwuka mubi uraza. Murumva? Amare noneho gwa mwuka mwiza gwari guhari go byari bisanzwe biri guhumeka. Ukaba mu bikaza bije gushaka gwa aho gwa mwuka. Ngo iki? Mukumva neza? Rero niyo mpamvu ndi kubabwira ngo Nteye ubwo. muzimye guramura sigaye turyame. Wazimye ngo muri. Muzimye ngo muri turyame. Ejo niho turabyuka tukurira ko twataha. Guca birarangiye ntaho baraza. Mucyo byarangiye ndago bamenya none icyerekezo kirimo kubera ko ahantu hose agiye kuba ngahasanze. Abakatanye maguce ndaho bamenye iyo turi. Buzakatanya mabirarangiye nta Ntago kugera. byashoboka guca byarangiye. Bira byose mwagiye murabona. Ntago guca byamenye iyo duherereye. Murumva? Ariko ubu turaburaye. Kuburara birumvikana ko Ako ntacu zakatanya amazita dusanze. Tore baburisha reka twiryamira. Ikintu cya mbere tumaze kubona niko tumaze kubona ko iri shyamba ryo twamaze kwandika ngaha. Irimo bakatanyamo. Mujyame byarangiye ngo turabyuka kare kare turagenda. Unjyame. Nawe. Ndajyama imbere ya Ngone yabonetse. We. Ciceke. Nubwo ingone yabonetse. Daga bayijyanye kwabonye. Murumva? Yes. Mugiye fatisha mushamaga magafa. Dusha mushamaga vuba.